Campau merchad gan Catrin Stevens. Tybed pam o gorchestio menywod yn mynd y campau'n cael cymaint a llai o sylw a chlod na gorchestio'n cyffelib dynion. Mae enwau Barry John Charles a Geraint Thomas yn hysbys i bob un ohonom, prynau ydyn ni mwynhau chwaraeon neu beidio. Ond pwy sy'n cofio bellach am Molly Phillips o Gil y Blaidd Pencarreg, sglefwraig a beirniad Olympaidd, neu Irene Steer yn nofwraig o Gaerdydd a'r Gymraes gyntaf i ennill medal aur yn y gemau Olympaidd. Y diffyg sylw a chydnabyddiaeth hyn a ysgogodd archif menywod Cymru i geisio unioni'r sefyllfa a roi lle teilwng i fenywod talentog a genedl. Dyma symboliaid ein prosiect newydd, Menywod a Chwaraeon Cymru. Mae ystod y campau gaif sylw yn eang, gan gynnwys nid yn unig yr arferol hoci a phêl rwyd, a bellach pêl droed a rygbi, ond athletau, seiclo, gymnasteg, bowlio, tennis, lacrosse, tynnu rhaff, ac ati ac ati. A chan gofio hefyd am y para gampwyr dewr a oresgynnodd bob math anawsterau i godi i frig eu camp. Mae sawl haen i'r dasg o gasglu'r hanesion hyn. Yn gyntaf rydym yn ffilmio cyfweliadau gyda menywod sydd wedi ymddeol eu camp, ond sydd wedi eu hanwybyddu gan ein haneswyr, benywaidd a gwrywaidd, yn llwyr. Braint oedd cael holi hynt gyrfa Marilyn Pugh, Morgan Gynt, o Fryn Aman, a ddewisiwyd i chwarae dros Brydain yng ngemau Olympaidd Mosgo yn 1980. Rhwystrwyd y tîm rhag mynd allan yno oherwydd y sefyllfa wleidyddol fregus a chafodd Marilyn ddim cap rhyngwladol tan y llynedd. Hynny yw pan wnaed iawn a chyn chwaraewyr hoci Prydain am ei trin mor siapi. Llongyfarchiadau mawr i ysgol gyfun Ystalfera am ei hanrydeddu trwy enwi ei maes hoci newydd yn maes Marilyn Pugh. Genhedlaeth o'i blaen roedd Eirianwen Nan Thomas yn arwain tîm hoci Cymru ac mor braf oedd darllen hanes ei gyrfa rhyfeddol dros 9 mlynedd yn gapdan yn erthygl hyfryd Nia Wyn Davies yn y Wawr, haf 2024. Ymhlith eraill o holwyd hyd yn hyn, mae Linda Sharp o Aberafan, pencampwraig syrffio Ewrop yn y 70au ac a ddaeth yn 5 ym pencampwriau'r byd yn 1980. Ond nid rhestr o lwyddiannau yw'r cyfweliadau hyn. Sonia Linda am frwydro yn erbyn llygredd yn y môr ac ar y traethau, a drwodd a thro daw hanesion am ragfarnau yn erbyn menywod am fentro i fyd y campau, ac yn arbennig felly yn erbyn menywod ac anableddau. Disgrifia Lisa Pwtner, para pŵer godwraig o Lanelli, mor anodd oedd cael mynediad i gampfa yn yr ardal i ymarfer ddiwedd yr 80au. O'r rhain y stori enwocaf mae'n debyg i weiddo'r tair bêl droedwraig o Gaerdydd, Karen Jones, Michelle Adams a Laura McAllister, yn herio Alun Evans, ysgrifennydd cyffredinol Cymdeithas Bêl-droed Cymru, i gydnabod y tîm menywod cenedlaethol a rhoi'r un statws iddo ac i dîm y dynion. Fel y dywed Laura yn ei chyfweliad ardderchog, mae'n dangos sut mae'n rhaid i fenywod fod yn ddigon mawr a chryf i leisio'i gofynion eu hunain, fel y mae'n rhaid gwneud ym mhob achos yn hanes menywod. Nid cyfweliadau'n chwaraeon yn unig yw'r rhain felly, ond drych o'r angen am newid meddylfryd a hyrwyddo egwyddorion ffeministiaeth. Haen arall o'r prosiect yw casglu lluniau o dimau neu unigolion ar lefel ysgol, coleg, pentraf neu dref i'w rhoi ar wefan Casgliad y Werin Cymru. Creu archif gynhwysfawr yw'r bwriad. Ar hyn o bryd mae dros 200 o luniau o dimau rygbi dynion ar wefan Casgliad y Werin Cymru, a dim ond 50 o luniau menywod ar draws yr holl campau. Ac mae angen help aelodau Merched y Wawr arnom ar gyfer hyn. Oes gennych chi lun ohonoch yn eich kit chwaraeon yn mwynhau rhyw gamp arbennig? Does dim angen i'r cystadlu fod ar lefel uchel o gwbl. Mae siŵr fod lluniau o'r fath yn llechu yn eich albwm ffotograffau.
Byddem wrth ein bodd petach yn ei sganio neu'n hanfon atom ni i'w sganio, i'w cynnwys yn yr archif bwysig hon. Y gobaith yw y bydd yn help i greu cofnod mwy cywir o fywydau menywod yn ystod yr hanner canrif ddwytha, ac yn ysbrydoli'r genhedlaeth nesaf i werthfawrogi a chyfranogi mewn chwaraeon lles ei iechyd corfforol a meddyliol. Os gallwch helpu, cysylltwch â Catrin Stevens. E-bost catrinsstevens@outlook.com neu ar 078 42 333 621.